Setiap aturan yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Taala hana teumpat tamong peumikiran. Pakri cit meunyoe ka neuyue lé Allah Subhanahu wa Taala, teutap barang nyan jih keureuja. Geutanyoe maklum nyang bahwa ibadah nyang geutanyoe lakukan hanya nyang pertama berdasarkan karena satu kewajiban, dan yang kedua merupakan adalah satu ketentuan. Quran bicara, "Ya ayyuhan nas, u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum," hingga akhir. Kemudian sesudah ayat tersebut, Allah menentukan tata cara dan kaifiat yang menyangkut dengan ibadah itu sendiri. Kalimat yang menyangkut dengan "U'budu rabbakum" hingga akhir, maka dengan sendirinya terpaham yang bahwa ureuëng harôh na sebagai ureuëng nyang abid, dan yang kedua harôh na sebagai pekerjaan, yaitu ibadah, dan yang keulhèe harôh na kepada soe taalamatkan ibadah tersebut, yaitu ma'bud. Kalau demikian, ya ayyuhalladzina amanu, demikian pula ya ayyuhan nas u'budu rabbakum, setiap ibadah hanjeuet leupah lhèe peue. Beuna ureuëng nyang ibadat, beuna ibadat, dan beuna soe nyang teurimong dan alamat nyang tabri dalam ibadat untuk taalamatkan keu soe. Teungku dan sidang jamaah yang terhormat, apabila memang demikian cara jih, maka setiap ibadah yang geutanyoe lakukan harus tamaklumi lé lôn sebagai abid. Peue syarat bak ibadat? Syarat sebagai ureuëng ibadat tergantung pula peue atra ibadat. Ibadat salat beda dengan ibadat zakat. Syarat bak abid. Ibadat zakat beda dengan syarat ibadat haji meunyoe bak ureuëng ibadat. Kalau demikian, taneuk lakukan ibadat lé geutanyoe beuna pike lé peue atra leumo peugöt. Ibadat salat, ibadat zakat, ibadat haji, dan ibadah yang lain. Sesudah geutanyoe miliki dan mengetahui peue-peue ibadat yang merupakan ibadah pokok sebagai talab agama, maka syarat yang pertama, koreksi pareksa ilée, lôn ka na layak, ka na syarat sebagai abid, sebagai ureuëng nyang keuneuk lakukan ibadat haji ka na syarat, sebagai ureuëng keuneuk lakukan puasa ka leungkap syarat, sebagai ureuëng keuneuk lakukan salat, demikian pula yang menyangkut dengan peue laén ka penuhi syarat, sudah. Kalau syarat yang menyangkut dengan abid ka takuasai dan ka tamiliki, maka barulah urut yang kedua memikir nasib itu syarat ibadah. Umpama tacok satu daripada dua. Meunyoe ibadah jih salat, syarat ureuëng seumayang satu, dua, tiga, sehingga akhir. Syarat seumayang beda dengan syarat ureuëng seumayang nangko. Syarat yang menyangkut dengan salat juga diatur satu, dua, sampai enam. Lalu syarat salat ka lheueh tamiliki, syarat musalli wa ureuëng seumayang ka lheueh na cukup, baru urut yang kedua juga memikir nasib adalah syarat kepada ma'bud. Geutanyoe talakukan ibadah kepada Allah, Allah nyang toh yang memang hak tapersembahkan kepada Droeneuh nyan ibadah geutanyoe. Satu. Dan yang kedua, nyang toh nyang hak memang taikuti anjuran dan perintah Allah Taala kepada geutanyoe. Sehingga baru tamaklumi pakon payah peubuet karena nyoe nyang yue. Pakon payah taikuti karena nyoe nyang tham. Maka sama dengan di yue ateueh saboh buet dan tham ateueh saboh buet, na musti tapatéh. Boleh jadi na kira-kira pemikiran taikuti dan tapatuhi, boleh jadi kadang hana. Untuk lebih jelas, taikuti dan tapatuhi, payah taperiksa ilée, tayakini ilée soe ma'bud nyan. Meunyoe droeneuh nyan biôk saho ngon geutanyoe, sigoe-goe meureuh hana peue. Meunyoe droeneuh nyan adalah memang rab-rab saban ngon geutanyoe, peue lom nyang kureueng, treb-treb sigoe, hai kira-kira dak hana peue. Tetapi nyang kira-kira perintah kepada geutanyoe adalah Allah Subhanahu wa Taala nyang Khalik. Yang pertama sebagai pencipta dasar manusia, Dan yang kedua adalah sebagai dasar adalah menurunkan hukum untuk dilakukan oleh ibadah manusia. Kalau mengingat yang bahwa sipo aturan dan kemudian aturan tersebut dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, bék tajak ingat, bék tajak pike, ék cocok, ék han, ék jeuet, peue hana. Setiap aturan yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala hana teumpat tamong pemikiran. Pakri cit meunyoe ka neuyue oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tetap barang nyan jih keureuja. Cuma bentuk keureuja berbeda. Dalam posisi normal, keureuja sebagai normal. Dalam posisi hana normal, keureuja dalam posisi hana normal. Artinya dalam posisi ék dong, seumayang dong. Dalam posisi han ék dong, seumayang duek. Dalam posisi han ék duek, seumayang di bawah daripada duek. Demikian pula yang menyangkut dengan ibadah-ibadah puasa. Posisi geutanyoe mampu imsak, maka puasa itu imsak. Kemudian puasa nyan hana mampu imsak karena usia terlalu lanjut, karena sakit yang paling berat, maka puasa tersebut adalah bil maut, kon seumayang dan kon puasa dengan imsak. Kalau demikian adalah harus tamaklumi aturan nyan nyoe perintah, dan yang kedua payah takalon tahapan-tahapan yang menyangkut dengan perintah. Apabila hana tamaklumi di watée cukup aman geutanyoe tacok tingkat rendah, di watée ka cukup susah, nyoe mantong taposisi droe bak tingkat geuhon, Teungku. Dong hanjeuet lé ka reubah, tapi teutap tadong taseumayang, dua goe rukuk reubah, Teungku. Padahai geutanyoe mantong ék dong, tapi taduek, maka nyoe juga reubah, Teungku. Toh contoh, Teungku. I rumoh keunoe masjid ngon tapak ék jak, Teungku. Hana jarak dan mampu. Cuma sira jak mé keureusi saboh, Teungku. Keureusi ubit jih saboh, Teungku. Kadang-kadang keureusi nyang tabloe di Saudi, Teungku. Hideh ék jak, hideh ék, hideh rumput. Terus keunoe duek yue phon keu ateueh masjid, ateueh keureusi seumayang, Teungku. Nyoe aneh, Teungku. Keupeue neuduek hai lôn dong, jak bak ék, ya. Jak ék, tikui ék, dumpeue ék, Teungku. Teutapi peue cit geumé, meunyoe dong boleh-boleh. Meunyoe keubeulai rukuk boleh-boleh. Teutapi enteuk trok bak sujud ka hai theun keuieng lé, Teungku. Meunyoe geusujud meuteugom jih rot bak tika. Sama dengan menggunakan tempat jih di mana terdapat halangan. Bék phon kon kira-kira mé saboh keureusi dan mé saboh bangku lam masjid, phon kon ban troh tapeuduek jih inan. Di runtuhan ureuëng kheun nyoe gohlom cukup syarat untuk jeuet seumayang duek meunyoe lagée nyoe beuntuk. Terkecuali ideh rumoh kon tatulak ngon keureta sorong. Cit hanjeuet dong, nyan sampai lam masjid keunoe mantong surah boleh-boleh. Beginilah kira-kira jih tamaklumi aturan ibadat yang ditentukan oleh Allah. Yang pertama tamaklumi droe ibadat, dan yang kedua tamaklumi tata cara ibadat, tata cara normal lagée nyan keureuja, tata cara agak sedikit tidak normal lagée nyan keureuja, tata cara hana normal sagai pakri, terkecuali hilang normal. Dong han ék lé, duek han ék lé, éh han ék lé, akai mantong gét pakri. Geukheun lam kitab pakri, geuyue ijra alal qalb. Ingat ateueh até ka lôn dong. Ingat ateueh até ka lôn duek. Nyoe pih hana ingat lé pakri ka gadôh. Meunyoe ka gadôh kapré. Hana keunong lé pakon karena hana lé taklif disebabkan karena akal hana. Inilah di antara isi yang geutanyoe maklumi dalam kalimat, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Bak Nabi, bak Rasul itu adalah menjadi suri teladan. Pengertian bak Rasul memberi suri teladan, bék ilée tapike leumo cok suri teladan bak Rasul, tapike ilée soe Rasul. Rasul insanun uhiya ilaihi wa umira bitablighi ma umira bitablighi. Itu meunyoe ureuëng beuet kheun takrif, hanjeuet kureueng meusikrek pih. Insanun, dia adalah manusia, hanjeuet malaikat peugah droe rasul, hanjeuet hayawan peugah droe rasul, hanjeuet tumbuh-tumbuhan peugah droe rasul. Dan hanjeuet benda-benda padat laén peugah lôn rasul, hanjeuet. Sesudah dia berangkat daripada insan, maka peugah lôn rasul, nyoe manusia nyoe, karab beutôi saboh sisi. Sesudah yang kedua adalah uhiya ilaihi. Dia adalah diturunkan wahyu oleh Allah Taala. Neupeutron atoran lé Allah Taala kepada nyan. Atoran peue? Atoran keureuja, atoran piôh, atoran peulaksana, dan atoran, atoran, atoran semuanya. Maka sama dengan uhiya ilaihi. Sudah. Sesudah neuwahyu lé Allah Taala keupada droeneuh nyan, teupaham sidroe ureuëng geupeugah, "Lôn wahyu Tuhan keu lôn." Ék nyoe nangku, rab takheun bahasa nyoe. Tapi bék tuwoe tapeugah hitungan, na mantong wahyu sesudah wafeuet Nabi nyang geuteulakée, hana lé nangku. Sesudah Muhammad adalah Muhammadun merupakan khatimil anbiya'i wal mursalin, rasul berakhir, wahyu putôh. Terkecuali meunyoe na ru'yatun shadiqah. Maka kareuna nyan meunyoe na sidroe ureuëng nyang menyatakan lôn adalah rasul kareuna ka neukirém wahyu lé Tuhan, meumandang keupada atra nyan geupeugah Allah kirém wahyu rab-rab nyoe, teutapi kon hinan salah, wahyu putôh bab hana lé nangku. Begitu Rasul Muhammad adalah kembali kepada Allah Taala, wahyu tutup buku hana lé. Meunyoe nan, ureuëng kon peugah droe rasul, sulet. Ureuëng nyoe peugah droe rasul kareuna na wahyu lé Allah Taala, juga sulet. Peue cit? Meunyoe kumpulan na bisikan-bisikan, itu bukan rasul. Sudah. Sesudah uhiya ilaihi, sudah dua, wa umira bitablighi. Hana en han tuléh. Hana wa umira bitablighihi. Neutuléh dalam labit di dalam tarikh rasul, wa umira bitablighi ma umira bitablighi. Sesudah wahyu yang diterima oleh para rasul, umira bitablighihi, neuyue peutroh keu umat. Menunjukkan pre nabi. Nabi teurimong wahyu bak Allah Taala, tapi hana umat, hana rakyat. Apabila hana rakyat, sama dengan aturan yang diberikan oleh Allah Taala kepada para nabi sendiri, dia terima amal, terima amal. Pun na risiko hana. Rab takheun sepanjang sejarah hana sidroe nabi pun nyang meurisiko deungon umat. Pakon? Karena hana umat. Tetapi rab bandum rasul meusidroe pih hana nyang meurisiko udeb ngon rasul, ngon umat. Pakon? Karena nyoe. Memang pat risiko. Bak na wahyu risiko, atau bak na peutroh risiko. Bak troh, bak peutroh risiko. Ileumèe nyang kana hana berhadapan ngon ureuëng umum nangku. Sidroe mantong ileumèe, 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 ileumèe. Ék na karu ngon ureuëng laén peunyoe peukon na, sidroe hana nangku. Pakon? Hana jeuet terganggu sifeuet gob. Hana meuki ngon ureuëng laén, hana teupèh peurasaan ureuëng laén. Padahai teupèh peurasaan ureuëng laén nyan adalah kon barang beutôi, barang salah. Perasaan nyang ka lheueh dimiliki lé ureuëng jahiliyah adalah ureuëng tersebut meyakini nyang bahwa meunoe bentuk ubudiyah dan ibadah mereka kepada Allah. Lalu kemudian adalah teuka Rasulullah neuyue ubah, bék keunan taibadat, bék lagée nyan taibadat. Nyoe bak peupat, bék meunan, bék lagée nyan dan bék nyan, jadilah risiko. Meunyoe meunan, meuteumé risiko bak ureuëng-ureuëng nyang troh peutroh, karena adalah bertentangan, berlawanan dengan pribadi sidroe manusia. Apabila bertentangan dan kira-kira berlawanan dengan pribadi sidroe manusia, meunyoe keubeutulan adalah pribadi nyan hana ék dikembangkan, berarti ureuëng nyan seungab mantong, tetapi dia merupakan musoh geutanyoe. Apabila ureuëng nyoe adalah ureuëng yang membawa pengaruh, maka dikembangkan pula sehingga Muhammad pada satu saat adalah diusir. Bahasa takheun usir. Tetapi Rasulullah adalah neuyue lé Allah Taala, "Muhammad, lôn idin gata minah di Makkah menuju Madinah." Disebabkan karena pakon? Karena adalah gata bék taadu otot ngon ureuëng Makkah. Pakri cit mundur silangkah lé sigasét, semoga gata enteuk akan meureumpok jalan nyang paleng lumpang dengan istilah Quran, "Idza jaa nasrullahi wal fatah." Jeuet sudah. Kemudian bak ujong bék uteuk, "Ma umira bitablighi." Nyoe paleng kunci bahasa nangku. Kunci nyang paleng kunci adalah ma umira bitablighi. Insanun uhiya ilaihi wa umira bitablighi ma umira bitablighi. Dia sebagai rasul, soe nyan rasul, soe rasul. Rasul itu adalah utusan Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian keupeue Allah Taala neubangkét rasul? Untuk mé syariat. Keu soe neuyue mé lé Allah Taala syariat? Keu hamba Allah dan keu umat rasul. Meumandang adalah isi nyang neusampaikan nyan adalah atra Allah, maka geukheun neupeutroh keu hamba Tuhan. Meumandang nyang peugah nyan adalah sidroe manusia biasa, maka geukheun geutanyoe umat. Meumandang geutanyoe adalah nyang teugunakan atoran bak Allah, maka kita yusamma abdun. Meumandang geutanyoe taikuti adalah nyang disampaikan oleh Muhammad, dikatakan kita adalah kira-kira jih kon abdun, tetapi dikatakan ummatun. Meunyoe meunan, geutanyoe dalam sisi adalah hamba, dan dalam pihak yang lain adalah dia merupakan umat. Meunyoe meunan peue nyang ka neupeugah lé Rasulullah neupeutroh, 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 sama dengan Rasulullah nyan adalah isi nyang na bak Allah Subhanahu wa Taala. Muhammad peugah sigoe sét seumayang wajéb. Muhammad peugah sigoe sét zakeuet wajéb. Lalu neuatô kiban salat, kiban zakat, kiban haji, kiban puasa. Sama dengan Rasulullah nyang peutroh bak geutanyoe, óh taneuk cok keusimpulan, pakri jeuet neuseumayang. Kareuna ka neupeurunoe lé Nabi. Tatanyong sigoe teuk, pakri jeuet neuseumayang, kareuna lôn deungoe langsong bak Allah Taala peugah, hana nangko. Jadi meunyoe meunan, meunyoe seumayang adalah langsong bak Allah peutunyok, nyoe hana lam syariat nangko. Pakon? Kareuna Nabi nyatakan, "Shallu kama raaitumuni usalli." Droeneuh nyoe sibagai umat lôn neuseumayang lagée nyang ka neukalon lôn seumayang. Nyan pih masalah juga nyang paleng rayeuk lom nangko. Kiban masalah nyang rayeuk, neupeugah Nabi neuseumayang lagée neukalon lôn, teuntée ureuëng nyang seumasa ngon Nabi dan ureuëng nyang na i Makkah nangko. Geutanyoe nyang hana seumasa ngon Nabi adak di Makkah, ureuëng Makkah jinoe hana geutuoh kiban seumayang Nabi. Atawa ureuëng nyang bak watée nyan gohlom na geuh kiban takalon Nabi, seudangkan geutanyoe gohlom lahé teupih. Meunyoe meunan, "Shallu kama raaitumuni usalli," ini adalah Nabi Rasulullah hana lé, tetapi adalah cara neukeubah. "Idza qumtum ila shalati fakabbir." Meunyoe droeneuh nyoe sibagai umat lôn leumeuk seumayang, nyang peurtama kira-kira jih pakri, fakabbir, Allahu Akbar phon. Summa iqra ma tayassara minal Qur'an, lheueh nyan baca, baca, baca Al-Fatihah dan ayat nyang laén. Summarka', lheueh nyan rukuk, summa, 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 bak ujong keudeh saleuem. Bahasa nyang neukheun lé baginda Nabi dalam hadis geuikat lé ulama-ulama fiqah geukheun, toh nyoe kheun salat aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbiri wa mukhtatamatun bit taslim bi syara'in makhsusah. Kalau demikian, jeuet seumayang para sahabat pakri neupeurunoe lé Rasulullah. Jeuet seumayang adalah para tabi' pakri neupeurunoe lé sahabat. Jeuet seumayang ureuëng di bawah tabi' tabi'in neupeurunoe lé tabi' tabi'in. Jeuet seumayang lé ureuëng nyan neupeurunoe deungon, peurunoe lé ureuëng nyan sibagai peunyambong lidah, teutapi nyang geuajari peue teuma lé Rasulullah nyang neupeurunoe kon atra droe ni Nabi, teutapi wahyu minallah, karena ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyu yuha. Kemudian juga lé para sahabat kon ajari keu droeneuh, teutapi peue teuma nyang ka neujok lé baginda Rasul. Juga para tabi' kon atra droe nyang ka geujok lé sahabat, teutapi peue cit atra neujok lé sahabat. Sehingga troh bak geutanyoe watée nyoe kon atra Rasulullah nyang tapeutunyang, teutapi adalah silsilah-silsilah dari Nabi keu sahabat, dari sahabat keu tabi', dari tabi' keu tabi' tabi'in, sampai troh ngon geutanyoe jinoe. Nyoe nan, inilah makna jih Muhammad itu adalah laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Sudah. Meunyoe nan peue teuma nyang taikuti dan peue teuma nyang neupeutroh. Wa umira bitablighi ma umira bitablighi. Nyang neuyue peutroh lé Allah Taala, Muhammad, lôn kirém wahyu keupada gata. Teutapi kon bandum wahyu nyang ka lôn jok tapeutroh. Pakri cit nyang ladôm peutroh, nyang ladôm hana peutroh. Wa umira bitablighi ma umira nangko. Kon asai kira-kira yuha ma umira bitablighi bandum nangko. Labet umira bitablighi ma umira bitablighi. Meunyoe meunan, makna rasul uhiya ilaihi bagi dua dalam. Na seumacam nyang uhiya adalah huköm lil umat keupada syariat, na nyang saboh huköm uhiya ilaihi adalah huköm ikhtisas. Huköm khusus. Lam Quran, geutanyoe maklum, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i matsna wa tsulasa wa ruba'." Jeuet kawén satu, dua, tiga, empat. Persoalan jeuet ilée. Persoalan na dua lhée peuet itu laén bab nangko. Nyang huköm jih satu, dua, tiga, empat dalam satu ikatan, artinya kon meukleh-meukleh, tetapi dalam saboh tingkat. Ban peuet boh mantong hubungan suami isteri, huköm jih sah. Tetapi baginda Nabi leubeh daripada peuet. Nyoe kira-kira jih huköm nyang neupeutrön meukawen lé Rasul, lé Allah Taala, bék tanyoe pih tacok leungkah leubeh bak peuet nangko, nyoe hak ikhtisas. Hak ikhtisas kon hak tanyoe nangko. Kemudian juga kira-kira jih, baginda Nabi adalah salah sidroe daripada aneuk baginda Nabi, yaitu adalah anak angkat Zaid bin Haritsah. Bak watée Zaid bin Haritsah nyan neuangkat lé Rasulullah sebagai anak angkat dan geulakukan perkawinan, geupeukawen deungon salah sidroe daripada ureuëng inong, Lalu keumudian dipeugah lé Allah Taala, meunyoe saboh saát jih hana lé ngon suami jih, maka nyan ureueng inong Zaid bin Haritsah ureueng inong gata, Muhammad. Rasulullah neupeugah meunan lé Allah Taala, neujak peugah lé Nabi, "Hai, ureueng inong gata neupeugah lé Allah Taala ureueng inong lôn, Teungku. Meunyoe neupeugah meunan, ya Rasulullah, lôn cre, Teungku." Itanyoe nyan hak Khadijah Bakri jak peugah bak ureueng laén, tacre keudeh ureueng inong gata leumo cok keu lôn, Teungku. Nyoe kon hak Khadijah, Teungku. Jadi meunyoe meunan, umira bitablighi ma umira bitablighi, nyang hak peutroh, peutroh, nyang hana jeuet peutroh, hana peutroh. Peue boh, Teungku? Nyoe nan, ileumèe nyang neujok lé Allah Taala wahyu keupada Rasulullah meusigoe hana salah. Bandum salah, man pakon nyang jeuet peutroh. Pakon kon mandum neuyue peutroh. Ladôm nyang hak umat neuyue peutroh, nyang hak ikhtisas tinggai bak Nabi. Ibadat nyang keu umat meunan neuyue, ibadat nyang ikhtisas tinggai bak Rasulullah. Inilah laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Meunyoe meunan di geutanyoe taneuikuti buet Nabi pakri, buet nyang na bak Rasulullah, buet keu umum, buet keu umum, silakan keureuja. Buet pribadi Nabi, buet pribadi Nabi, piôh, kareuna nyan kon hak geutanyoe. Nyoe adalah dari Allah Taala keu Rasul. Keumudian adalah neuikuti buet nyoe oleh para sahabat. Para sahabat neuikuti buet nyoe, Teungku. Harat para sahabat geuikuti, neujok ilmu lé Rasulullah keupada Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Lalu keumudian Abu Hurairah menyatakan, "Ka neubri keu lôn lé habibi, ka neubeukali lôn lé geunaséh lôn, ka neujok keu lôn lé ngon lôn," soe, yaitu Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, dua macam ileumèe. Nyang saboh macam ileumèe neujok keu lôn neuyue sampaikan keu bandum keuluwarga dan syedara, ka abéh lôn peugah lom. Teutapi saboh macam teuk ileumèe, nyoe neupeugah Nabi, nyoe hanjeuet peutroh Abu Hurairah keu droe mantong. Keu droe ureueng laén bèk peutroh, Teungku. Tatanyong sigoe teuk salah ileumèe nyang ka neujok lé Rasulullah keupada Abu Hurairah juga beutôi. Teutapi pakon keu jeuet hanjeuet peutroh, Rasulullah neupeugah nyoe bèk kapeutroh. Sehingga neukheun lé Abu Hurairah nyang saboh macam teuk neupeugah Nabi bèk peutroh. Meunyoe pih lôn peutroh. Teuntèe tanyong lé Rasul, lé Abu Hurairah, pakon bèk neupeutroh? Meunyoe lôn peutroh ileumèe nyoe neupeugah lé Abu Hurairah, laqata'a hulqumi, kheun. Meunyoe lôn peutroh ileumèe nyoe saboh, payah ikoh takue lôn, Teungku. Kareuna ikheun lôn ureueng hanjeuet ngon ilèe, Teungku. Meunyoe nan peue cit, ileumèe nyan ileumèe hanjeuet peutroh keu ureueng laén, Teungku. Pakri cit keu pribadi. Meunyoe nan laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah, nyoe adalah salah satu daripada ciri untuk taikuti adalah jejak baginda Nabi. Sudah. Soe Rasulullah? Rasulullah adalah merupakan salah sidroe daripada manusia dan salah sidroe daripada rasul untuk membangkit dan kira-kira mengangkat dan mempernampakkan kembali adalah iman dan Islam. Sesudah 571 thon hana lé Nabiullah Isa di permukaan, maka agama yang dari pertama nyembah Allah dan Nabi Isa sebagai hamba dan rasul, 571 thon termasuk adalah seumah Nabi Isa dan menjadilah Nabi Isa itu adalah ibnullah. Hanya jarak jauh 571 thon. Tetapi kemudian sesudah 571 thon lagèe nyoe ka jarak jauh, Allah mempernampakkan dan melahirkan hamba dan rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam bak malam pertama kedatangan dan lahirnya baginda Nabi. Hal-hal yang gèt lam donya terdengar, "Qul ja'al haq wa zahaqal batil, laqad ja'akum rasulun min anfusikum," dan kemudian ayat-ayat yang lain. Maka hal tersebut menggambarkan yang bahwa malam nyan keuh phon troh Islam, Teungku. Meunyoe meunan, peue atra nyang beurlaku adat di tanyoe Aceh peugöt uroe-uroe lahé Nabi, kon keuneuk tapeuraya uroe lahé Rasulullah, Teungku. Peue cit nyang geutuléh laqad kana lakum fi Rasulillah. Hana meutuléh laqad kana lakum fi Muhammadin ibni Abdillah, Teungku. Nyang jeuet keu cuntoh pada Rasulullah, kon nyang jeuet keu cuntoh pada Muhammad bin Abdillah, Teungku. Meunyoe meunan adalah siasah Rasul, ini yang ditiru, walaupun Rasulun tidak bisa dipisahkan dengan Muhammadun, karena wa ma Muhammadun illa Rasul. Kalau demikian, Teungku dan sidang jamaah yang terhormat, geutanyoe taikuti Nabi adalah pakon? Karena bak Rasulullah itu uswatun hasanah. Meunyoe meunan, lagèe nyan kira-kira penjajahan yang paling berat. Penjajahan jahiliyah leubeh parah daripada penjajahan Belanda nyang na di Indonesia nyan. Pakon keu jeuet meunan? Penjajahan nyang na Belanda paling-paling memang diganggu adalah kesehatan hidup manusia di ateueh permukaan. Tapi kemungkinan besar bahkan hana padé na brat, agama dan akidah hana reuloh. Hana nyan sasaran pertama. Tetapi adalah masa jahiliyah kira-kira jih. Maka mereka itu udeb murat-marit ureuëng hanjeuet na seunang, nyang seunang dipeutalok lôn susah keunong jra bak ureuëng seunang, ureuëng ubit keunong jra bak ureuëng rayeuk, ureuëng mudah keunong jra kira-kira ureuëng sempit keunong jra bak ureuëng nyang beh mudah, maka sama dengan adalah penjajahan jahiliyah leubeh keujam daripada penjajahan Belanda. Pakon watée uroe 17 Agustus geupeugah nyan? Karena dalam rangka mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Peue lom nyang tadeungoe-deungoe watée geubuka proklamasi Indonesia pada uroe 17, deungon rahmat Allah yang Maha. Deungon rahmat Allah geutuléh nangko. Hana meutuléh deungon nikmat Allah nangko, deungon rahmat Allah. Apa itu nikmat dan apa itu rahmat? Setiap nikmat belum pasti dia rahmat. Tetapi sudah jadi kepada rahmat, itu karenalah adalah nikmat sudah tambah nikmat. Nabi Muhammad kon kira neupeugah lé Tuhan kon nikmat lil alamin, tapi rahmatan lil alamin. Artinya apa kri? Meulapéh nikmat, meulapéh nikmat. Dari hana ka lahé, dari hana jeuet ka jeuet, dari hana taturi ka neupeuturi, dari memang hana aman ka neupeuaman. Rahmatan, rahmatan, rahmatan dan nikmatan. Maka nikmatin tamah nikmatin tamah nikmatin jadilah rahmatin. Meunyoe meunan, Rasulullah adalah rahmatan lil alamin, lé geutanyoe pakri talakukan barang nyang dalam terima kasih geutanyoe kepada Allah, pakon tapeugét terima kasih dan menjaga penghargaan Islam ka udeb lom. Tatanyong, ék na jeuet keu peue-peue kira-kira tapeugét ulang tahun adalah datangnya Islam, bak tulông sang that jeuet nangko. That-that jeuet nangko. Pakon keu jeuet-jeuet? Karena adalah takeunang-keunang balek. Seungkira kon pada nyan lahé Rasulullah, geutanyoe peue atra. Seungkira kon merdeka, manusia nasib kiban. Seungkira kon manusia nyan cuma adalah pengorbanan watée sebelum lahé Rasulullah. Dan pengorbanan adalah watée Rasulullah perjuangan. Dan perjuangan risiko sesudah Rasulullah lé wafeuet. Inoe kheueh nyang dalam bab agama, bék na peutukaran. Bék na penggeseran, bék na kira-kira jih perubahan. "Wa ma Muhammadun illa rasul." Muhammad itu rasul. "Afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum." Rasulullah ka meuninggai, wafeuet. Atau memang Muhammad itu kon wafeuet, qutila, syahid dalam peperangan. Kalaulah Muhammad syahid, tapi beliau hana syahid, wafeuet dengan biasa, atau kira-kira mata beliau sudah wafeuet, satu daripada dua. Meunyoe Rasulullah ka hana lé dalam kalangan geutanyoe pakri, inqalabtum ala aqabikum. Itu yang bicara. Na ingin kembali lé geutanyoe tapuwoe lagée yoh gohlom lahé Rasulullah. Meunyoe baroe jih kira-kira adalah keupiasan dua peue, jinoe pih keupiasan dua peue. Meunyoe jih adalah kiblat, barang nyang kiblat lé ureuëng jahiliyah, jinoe tapeugét kiblat pih kiblat jahiliyah nangko. Oleh karena nyan, pekerjaan nyang geumeuagong-agong lé ureuëng jahiliyah, yang pertama adalah khamri dan yang kedua maisiri. Itu merupakan pekerjaan yang adalah memang lebih tinggi. Yang pertama khamri, meunyoe nyang le mabök leubeh anggul ureuëng, dan yang kedua kira-kira jih maisiri, nyang le judi leubeh rayeuk ureuëng nangko. Apabila nyoe bak Rasulullah ka neubantrah, ka neubantrah, ka neubantrah, anteh hana lé troh Nabi ka troh bak tingkat nyan pakat bak wasallam. Meunyoe keumudian neupeugah lé Allah Taala, "Inqalabtum ala aqabikum, wa may yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a." Meunyoe cit pakat woe. Pakat woe geusat lom, baroe jih hana Allah, jinoe hana Allah. Tetapi kira-kira kiban makna hana Allah nangko? Sesudah Nabiullah Isa alaihissalatu wassalam diangkat oleh Allah bak teumpat nyang na angkat, 571 thon kosong nangko. Hana ureuëng bimbing, hana ureuëng jaga. Pakon? Karena adalah syariat berakhir dengan berakhir adalah Rasul itu sendiri. Maka karena nyan siminggu, sibuleuen, sithon, tergeserlah bacut demi bacut, bacut demi bacut, dari Allah sebagai Khalik, dari Nabi Isa sebagai Abdillah, menjadilah yang bahwa Nabi Isa jeuet keu aneuëk dan menjadilah Nabi Isa jeuet keu Tuhan nangko. Nyoe penggeseran bacut-bacut. Alhamdulillah. Pre seulang antara wafeuet Rasulullah ngon jinoe? 1400 sekian thon. Kareh lari. Seulang antara Nabi Isa dengan lahir baginda Nabi, 571 thon, hampir tiga kali lipat. Seuharôh jih meunyoe uroe jih 571 thon lagée nyan memang rusak akhlak manusia, meunyoe jinoe adalah lhée goe teuk rusak. Pakon? Karena masa jih telah lama dan telah jarak berlalu. Tetapi insya Allah gohlom troh bak tingkat nyan ko. Gohlom troh bak tingkat nyan rusak nyang sampai jih kira-kira gadôh akidah. Walaupun sidroe dua na menyatakan itu adalah salah Islam dan hana beutôi agama. Ha, laén bab sidroe niko. Dengan karena yang demikian, maka adalah Rasulullah han troh bak tingkat nyan. Dan geutanyoe wajib tayakini nyang bahwa akidah lagée nyan neupeuselamat lé Allah. Penyebabnya pakon? Rasulullah habéh umu, wafeuet, sahabat nyang tangani. Sahabat meuninggai, tabi' nyang tangani. Tabi' meuninggai, tabi' tabi'in nyang memang melanjutkan. Tabi' tabi'in meuninggai, ureuëng miyueb nyan melanjutkan. Demikian pula, demikian pula, han troh bak tingkat geutanyoe meunoe soe tukang lanjut. Sama dengan adalah silsilah. Tali nyang na kait meungkait sehingga sampai kepada memang sahabat, sampai kepada Rasulullah, itulah sebagai geulantoe. Maka neupeugah lé Nabi adalah ureuëng nyang teumpat lôn keubah iéleumé lé lôn singoh bak uroe akhirat, neupeugah lé Allah Taala, nyan keuh geulantoe Nabi. Sehingga geukheun, "Al-ulama'u ummati," ureuëng bak ujong zameun nyang na neubi iéleumé Allah lé Allah Taala, iéleumé agama, kan Nabi, lagée memang mutu Nabi dan ureuëng awai niko. Ho rot sama niko. Ho rot sama, kon droeneuh nyoe Nabi dan kon droeneuh nyoe Rasul, tukang peuseulamat, tukang jaga dan tukang peurunoe umat. Meunyoe kon Nabi lagée Nabi nyang awai, ureuëng nyoe lagée nyoe tukang peurunoe, itanyoe tukang peurunoe. Nyang keudua, meunyoe ureuëng jih meuteumé risiko, itanyoe pih musti teurimong risiko niko. Nyan jahan niko. Nabi adalah risiko di dalam neumé. Jinoe meunyoe hana teurimong risiko, sama dengan hana cok pusaka niko. Tetapi risiko nyan pakri sama ngon risiko jih, hana sadup. Pakon? Karena adalah risiko Rasulullah lebih tinggi. Karena dalam ilmu Allah, Rasulullah sanggup bertahan. Risiko geutanyoe agak ringan daripada nyan. Pakon? Karena teumpat Allah, teumpat geutanyoe, Allah Taala maklum leubeh banyak patah hai teuk niko. Berhubung karena demikian, sidang jamaah yang terhormat, ini adalah garéh biasa. Sudahkah hanya para rasul yang meuteumé risiko? Kalaulah para umat, umat daripada umat Rasulullah, Bilal bin Rabah. Kalon umat Rasulullah, para-para sahabat nyang laén nyang jineuk nyang azeueb. Kalon para sahabat laén, ureuëng-ureuëng mukmin kira-kira nyang ipeujra. Sebagai Rasulullah, sebagai po syariat meurisiko, dan umat Muhammad juga sebagai ureuëng nyang teurimong amanah Rasulullah juga meurisiko. Kalau demikian, bak watée nyoe jinoe pakri, nyang po, nyang peurunoe agama meurisiko, dan geutanyoe nyang kira-kira anut Islam bacut pih meurisiko. Hanjahan niko. Meurisiko niko, peue atra risiko. Tentu hal-hal nyang teuanggab jeuet keu risiko niko. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, paling ubit risiko adalah dikucilkan di dalam pandangan dan dalam perhitungan. Meurihina niko. Meurihina ureuëng Islam niko. Sehingga kadang-kadang iteubiet suara nyang bahwa Islam salah satu daripada alat untuk menghalang-halangi kemajuan dan memang manusia itu memang lebih carong. Pakon? Karena adalah ngon karena aturan Islam itu terbatas. Sedangkan aturan yang dimiliki oleh manusia itu bebas. Terbatas dalam hukum Islam itu menunjukkan yang bahwa kon kira-kira jih hukum nyoe ka tinggai ngon zameun. Tetapi terbatas dalam hukum Islam karena adalah memang itulah luang lingkup kerja. Terkecuali pinah ilée niko. Ha, sudah adzan niko. Sidang jamaah yang terhormat, kita cicok kesimpulan, Rasul merupakan pedoman untuk ibadah sidroe manusia dan merupakan pedoman untuk udeb kesehari-hari dalam dunia, merupakan tempat ngieng dan tempat contoh. Apabila tatiru bak sikap Rasulullah dalam berhadapan dengan umat, sikap Rasulullah di dalam menyampaikan segala sesuatu, sikap Rasulullah Dalam sikap adalah menghadapi sesuatu, termasuk laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Tetapi di dalam menghadapi sesuatu, karena penuh dengan kebijaksanaan dan dengan fatanah bak Nabi, apakah hana risiko? Tetap na risiko. Tetapi adalah risiko tersebut merupakan adalah jalan dan pupuk untuk keberhasilan Nabi. Sehingga pada akhir jih, seungkira kon Rasulullah lagée nyan sikap, sunggoh ureuëng nyang mukmin han geutem iman. Seungkira Rasulullah sikap lagée sikap watée diuse di Makkah, watée neuidin minah lé Allah Taala di Makkah menuju Madinah, antée neuwoe Rasulullah lagée neucok tindakan thot, sunggoh adalah hana meurumpok keumajuan dan memang berkembang Islam di Makkah balek. Tetapi adalah idza jaa nasrullah, semboyan yang digunakan oleh Nabi adalah na bacut nyang leubeh sempurna. Artinya pakri, Nabi hana neulakukan barang nyang jeuet keu reuloh ngon umat. Hana neulakukan barang nyang kon memperbaiki dan untuk menyatukan sifat umat. Tetapi Rasulullah menyatakan adalah cara yang sangat sederhana dan cara yang sangat menengah. Sehingga inilah sifat pada baginda Nabi, sehingga dengan kata lain, fatanah adalah sifat nyang na bak Rasulullah. Sedangkan geutanyoe meurunoe-meurunoe, sebahagian daripada kitab geutuléh lhée boh sagai sifeuet bak Rasul, sada, amanah, tabligh. Sedangkan fatanah na nyang seubut, na nyang hana nangku. Tala apakah sifeuet tersebut mantong dipertanyakan dan diragukan? Kon nangku. Cuma adalah fatanah kon sifeuet pokok. Tetapi sifeuet pokok sada, sifeuet pokok amanah, sifeuet pokok tabligh. Lalu deungon sifeuet fatanah nyoe peujalan sadak, peujalan amanah, dan peujalan kira-kira peujalan tabligh. Maka bijaksana di dalam mengambil satu sudut menjalankan sesuatu leubeh sempurna dan leubeh manfaat untuk kira-kira geutanyoe pada masa nyoe. Kemudian adalah meunyoe barang nyan kira-kira jeuet meutamah reuloh manusia, leubeh gét barang nyan bék ilée takeumbangkan. Pakri cit bah meunan ilée siat. Kalaulah barang nyan meutamah memang meuarah keupada buet gét, maka barang nyan sama-sama geutanyoe tasambot dan tajalankan, seumoga adalah leubeh rayeuk dan leubeh bagaih beukeumbang peue atra nyang ka tasampaikan. Begitu sikap baginda Nabi di dalam menyampaikan sesuatu kepada para umatnya dan dalam berhadapan dengan seluruh lapisan manusia nyang na bak watée nyan. Pakon keu meunan? Karena adalah laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Sikap Nabi lah nyang peureulée diikuti dan dituruti, cuma taturuti kon bak nyang mudah, bak nyang susah taikuti, kon bak nyang rayeuk, bak nyang ubit taikuti, kon di luwa, i rumoh tangga juga taikuti. Tetapi apakah hana risiko lagée nyan sifat fatanah Nabi? Meurisiko pula. Tetapi hana sempat menjadi kehancuran dan hana sempat menjadi kira-kira berantakan. Inilah salah satu daripada sifat dan salah satu daripada sikap baginda Nabi yang dijalankan kepada geutanyoe sebagai hamba Allah dan sebagai umat dunia. Meunyoe meunan, untuk mendapat ridha Allah, yaitu dengan taikuti jejak nyang ka peuaturan nyang neupeugah lé Allah, dan untuk meurumpok syafaat Nabi dengan taturuti nyang na nyang menyangkut dengan kira-kira syariat nyang neumé lé Rasulullah. Demikian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.